Shot the line! Rebound by Balaton. Side corner Josh Yu from Balaton. Ganda ng gupit ni Balaton ah. Rolling na intercept. Dalawa laban sa isa. Ako si Pat. Balaton on 2 points. Balaton on the ball. Libre sa 3-point area. Balaton! 3! Nagpapaulan ng 3-point. Balaton with the nice cutting here for the 3 point. Nakakanay sila ng tres niya. Nagulan ng 3 point. By KD, pass to Gonzales. To Balaton, open. No hesitation for 3-point area. Yes, sir. Balaton 3. Arag, Alvin on the ball. Lumupusama sa ilalim. Libre si Balaton. Ang ganda naman ang pasa. Balaton, 2 points. Palitan ang score. Gusto na pisa ni Jojo. Gonzales. As to Balaton, open for the 3. Yes, sir. Balaton 3. Gonzales, paso na Arag. Libre si Balaton sa gilid. Kapasa tatlo kalamangan. 1 minute. Pinay kay Herbacio. Herbacio, atake na. Paso side corner jump. Balaton, yes, sir. Ganda ng laban. 78. Ano? Ang lakas ng buto ni Jojo. Ibigay kay Michael Jackson. Jackson, ikot. Ganda na pagkakaikot. Marunong, ganda ang pasa. Ito na, sige. Enter sa mga. Patagdaran naman si Balaton kasi sa Esquera. Dito sa Esquera. Balaton. Esquera. Isa lang ka naman ha. Isa lang. Benedicto. Paso as Costa again. Side corner. Pull up. Basket. Ball Balaton. Never say na yung parehas na team. Gonzales. Pass to Balaton. Gonzales. Pinili kay Balaton. Open for the 3.